Hai dolrok, norok bahai tongbai kha khaio kaham nungna hinwi, hinkhe jotono haino hai lamsogo ani vlog o. Hinkhe tini hinkhe chwng Jampui o se already sokpaikha, hinkhe tabukno eko Munpui o phai sokpai drop. Hinkhe chwng tabuk garini ongkhorwi eko kisa ang oborokno norokno phunugwi rikha, mane o lama rok yang twino chwng malaio hai diba Jampui o, hinkhe omo to first malaimani borokni para hinwi mano, Munpui para ta. Hinkhe chwng aroni phai sokpaikheno eko chwng swrapsa rest khaiwi tabuk chwng mwsanani thangna nai tongo. Ekdom mane miyani simi program wngmani hinkhe chwng khe tini se phaio hinkhe ba chwng phaikheno eko tiyar wngwi ma tongkha swrapsa rest khaiwi, hinkhe norok nai tongdi ani vlog. Naidi, o blouse bo sumani belai no naithok, ang khe belai naisingjakha. Belai. Design rok bo kaham wngkha, naibaidi. Bo naithokjak kha khe borok bo bai contact khlai mano. Bo khe muti, ang khe kerang kerang. Ang khe muti. Oh my God. Eko ta khe mwsana bagwi tiyar wngjak mai twi chabaiwi. Chini dol rok naising tongo, borok phai se sokpai, eko mwkhang ekdom naigari sitra sukha. Yang khe Mary juta kai tongo. Ta girja thangnai. Paikha da? Ale juta hwnna hari bwrwk. Juta sitra bwrwk, yaskubo sitra sitra. Rignai bara khe kanna khang khe mwsa tongna jat khai. Nani nok gana rogo se nok si. Call khaidi ba? Phaidi. Hari. Naidi ko. Mo rok khe Jampui ni nok rok ta. Aswk khe clean, naithok khe da. Sitra mani. Hai, nahai di yango. Maya. Hai, naibai di, Jampui nazara. Koi, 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 Jampui ni nazara naithokmani. Kha. Oro se view kaham. Kobor chwngma siu siya. Oro se view kaham. Omo chwng tongmani nok. Oro hwnkhe puja song sar thampuya nokmo khe. Omo khe chwng tongmani. Omo khe miss ni nok. Mo tang tongkhu. Oma. Aswk bele kwlainai si hinwi bo wng satiro. Ahai kwlwngno ta. Oro photo rok bujak lai gana chwng kisa. Photo rok bujak na lai gana kho. Hello guys, hai hai jotono lamsogo. Hwnkhe chwng tabuk hwnkha khe room o phai sok paijak. Hwnkhe mwkhang rok sobai, yakung yak rok sobai fresh wngjak. Hwnkhe chwng eko ani chwla bai kwnwi no yoko, eko bini yakthek, bini yakung. Hwnkhe Mary hwnkha khe bo khe beraina thangkha. Ayang girja tongmani phaisingo bo khe saka twi beraina thangkha ta. Hwnkhe ang khe thangliya selo hwnwi wngkha dugan rogo simi kisa ongkhorwi manwi rok paina hwn tongo. Tamo hinkhe Khwna to roibar ya diba, hwnkhe roibar hwnkha hwnkhe yango dukan rok khulukya ta, borok rest khaio ta. Hwnkhe ang bagwi chajaknai manwi rok khwna to manglak bwle, haini bagwi paina rwna hinwi tongkha ta, hwnkha hwnkhe sarigo ongkhor phuru simi nokno kisa phunugwi rwgwano, je phunugwi manmani hwnkha hwnkhe norok haikhe no chaya kari nai tongdi ani vlog no, puilani simi paithak jora logi ri tongdi, hwnkhe norokno sarigo ang dukan thangphuru rogo phunugano ta kisa para beraiwi. Ang beraina bo seleo do, hacham kuchuk kuchuk ni bagwi hacham kana seleo lengo ta, haini bagwi thangjakya ang. Hwnkhe o girja thangphuru horo da wngno sito, emni 5ta somoi thangnani ta. Hwnkhe norok naitoknai ani vlog chaya kare haikhe no. 12. 13. 13. Miss songni nok. Naikadi. Naithokmani, naithokmani. Siri kakhaino amswk lengo. Omo girja, omo Munpuini girja nok omo. Wngkha naidi yang Mizoram. Yang khe pura Mizoram, Mizoram, Mizoram. Yang khe Tripura. Lengkha. Wngkha naidi nok, nok, nok. Nok kaham kaham yang khe. Sadi, tam sanai. Tabuk program choliwi tongo, nukmanai norok. Program na? Naidi yang rogo yang sakta. Asle kubui ya ang taksi nasing naijago. Ko borok ni rignai bai kap banokjak. Mizoram ni rignai, traditional rignai. Taka horni panda paikha eko. Ang camera kaham khe focus khaiya wng tongo. Oi. Send khaikha de. Mano. Bida. Send ang data on khaiya ko, on khaikha hwnkhe thangnai potak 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 thangnai. Hello guys. Kaham jotono ta thuma bwsalaiwi karaiwi America. Chwng khe phaiphano tuma saknai tabuk sanji pulai pekha. Tak phungni 7ta baji tongo. Guys, hwnkhe norok bai malainai mwkhang rok sui phuru malaiya do. Tabuk lunch khlaiwi phaikha chwng mai chalawi naidi. Lunch ya? Hai. Eko naidi chini group rok mai chai phaibaikha. Ano insult khlaikha borok mar kheno. View belai kaham naithok naidi. Nok bo naithokmani. Ang khe wak bahan aswk aswk chakha kotor kotor. Sare khe bongsa ekdom. Naidi. Tabuk khe chwng jugalwi girjao thanglainai. Girja thangmani yagulo photo bujak lainai. Norok nugwi mannai. Chwng photo bujak laimani. Lengjak. Tabuk khe girja thang tongo. Eko. O, tairok khai sini kulugo. Chwng khe bwskang bwskang. Nai tongdi. Paisa jora. jaga Mercy songwi malai rikha. Tang chwng photo rok bwchakna hinwi ongkhor laimani. Mo hinkhe Monti Para place naidi ko. Orno view point hinmano, view point ekdom naithok, background naidi bwswk naithok. Naidi do. Eko. Mo Montpui village. Naithok. Eko view point. Mo. Oi. Ano photo bo khaidi, borok photo buna rwngya. Haida. Ang da bunai. Video kaisa. No. Please. Kha mobile risidi borok no. Tini hinkhe last day, chwng tini khe nogo thangsinai eko, eko sunflower ni eko bwchwlwi, surjomukhi bwchwlwi. Mono chai tongo chwng khe. Eko do. Eko. Mar khe thogo. Mami paimani rice cake rok eko. Tini khe chwng nogo bo thangsinai hinkhe. Kuwai bazar. Noho, imhai sibo kuwai bazar cha sadi ani favorite. Bwkha tei rok sao. Ang khe to chai miya ang totora hamya ni bagwi. Bo khe hamya kisa safety khe ma chao. Bini omo totora hamya, twi kutung logwi ma tongo, twi thanda use khai maya. Norokno kaisa view point, mane kaisa park hai khe swnamjak ta. I love Jampui. I love Jampui. Aro rogo thangwi phunuknai norokno. Hi. Hi, tiro. Hi, tiro. Kena kukha tiro. Post rok nai gari. Naithokma khe. Naithokmani, naithokmani amo bo. Belai khe naithogo, cute sa ekdom. Bini bai abo khe, mane, tei kaisa ni bwsa ta. Naithok, naithok. I love you too. You too. Sikla hai khe. Naithokmani. Bini bai tugui chario. Chwng khe maisa bai satungo. Eka. Tamo? Tamo hinwi sarokno. Hai rok khe toni jago. Chamus. Bukugo dam. Naithokmani. Tihan, tihan, tirola. Oma, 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 te masa. Bo khe bini nana. Bwchwi ta bo khe. Oborok mangnai ni bwchwi. Khaisi kisi mar tongo do. Ang omoni bagwi. Eko. Naidi. Kisi sana oro. Oh, yang kha view. Naithotok view. Lekha. Phaidi, phaidi, berainani khe. I love Jampui. Naidi. I love Jampui. Ani favorite Jampui naibaidi. Hinkhe chwng tabuk nogo thang tongo, hinkhe norok ani video rok nugwi bahai nangjakha comment khai sadi, norok bo da Jampui Hill rok visit khai nainani muchung, hinkhe norok bo phai naiphai mano, hinkhe ani vlog bo amswkno sinai, jotono kaham kwrwng tongmani, bye bye.